Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban sehari tu hari Satu, 16 hari bulan 10, begulai enggau aku Bumawian kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Polisi Sarawak ti meruan nya nyadi perkara kena mata mayuh agi menua luar nyengkau menua Kesatuan Eropah EU beranak ke pukuk di menua tu. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah bedau lama ke udah European Investment Bank EIB ti diteempu EU bisi ati dekat meranak ke pukuk di Sarawak. Premier Sarawak maksud ke perkaranya maya bertemu ngau Duta EU ke Malaysia Tuan Yang Terutama Michalis Rokas. Sebab biasa saya madah tadi ada orang mati kita. Actually, they are very interested to invest in Sarawak. Sebab dia kata we are our policies are environmental friendly and something which is quite unique dari sudut alam sekitar dan juga dari sudut dasar yang mampan. Premier Sarawak Mansud Kejaku tu bab pengerami Homecoming Dinner 2023 nyerumah Jubli Mas penumbuh 50 tahun Universiti Teknologi Mara UiTM Pampang Sarawak ngau ulang tahun ke-40 Gerempung Alumni UiTM Sarawak MITSA. Yang ngarapkan menua EU menggadeka mantuk Sarawak ngangkat ke pengelandiak berkenak ke teknologi ngagak sampah nyadi energi dengan program bertukar pelajar antara Eropah ngau Palan Pelajar Tinggi di Sarawak dikena beri peluang agar pelajar ngangkat ke pengelandiak sidak bab pengawalnya. Ia sebenar pengarap alumni UiTM oleh meri buah penemu kena mantuk Sarawak ngemujur ke pengawal ngemansang ke menua tu. Bas pemanjai 50 tahun, UiTM Pampang Sarawak udah mujur ngada ke 37,761 alumni beregister. Rumah Rehat Sri Rajang Ngimai Jalai Awang Ramli Amit Sibu dekat digagaknya di Palan Nyukung Pengawal Ramah Raban Bangsa atau ke CSSC. Menteri Pemansang Orang Induk Nembiak Mian Ngau Pengantaraban Bangsa Sarawak, Dato Sri Fatimah Abdullah Madah, pengawal ngadu ke bergunanya dekat di pejalai ke Upis Kejaraya Sarawak serta dekat dibuka ngagai Mensia Mayuh bab bulan 4 tahun 2024 ila. Ia madah palannya ilak dekatnya di palan kedua digagak sepengguna digagak di Kuching. Palannya ilak dekat disikap ngau dapur ala nyumai kena meri pemakai ngagai raban orang ti serantak di Mengeri ngau bank pemakai ngagai sidak ti berguna ke bantu. Ia megak minta orang ke bempu restoran kedaruti ngau orang di Sibu nganjung barang pemakai ngagai raban orang serantak ngau sidak ti berguna ke bantu ulih makai pemakai ti manah bak palannya ilak. Sama bisi disediaka ianya bilik alai ngenduh sementara ngagai kes keganasan domestik. This is actually a room that could provide shelter, temporary shelter for cases of domestic violence. When there is a report, when there is domestic violence, for instance, now we know that sometimes domestic violence happens. So we want them to be out of the, to come to a place where they can seek protection. Jadi ini adalah tempat sementara, pelindungan sementara sehingga satu interim protection order is obtained from the court. Palan yang mengkat dekat disedia ke bilik alai interview polis bergulai dengan nembiak miat. Ia maksud kerja kutu bak Om Pengarang Berita udah tinya di Chairman Om Upis Penyanding Penemu CSSC ti diatur bak Upis Residen bagi menua Sibu. Palan kesama mengkat dilanggur dekat dibuka di Sri Aman, Mukah, Kapit, Bintulu, Miri Ngalawas. Program Sustainable Development Goals SDG tiba pelasar ke pemansang ti meruannya berguna benar serta meri penemu ngau penelebak ngagai rakyat ngena mayuh macam program ti dipejalai ke. Kaban Parlimen Tanjung Manis, Insinyur Yusuf Abdul Wahab madah ke pemansang ti meruan mai reti Siti Peruji program ngau pengawak ke dipejalai mai penguntung ti hendak putus ngagai rakyat. Tiap bengkah program ti dipejalai meri empas ngau uliah meri pemansang ti meruan kelimpah hari uliah mansud ke hasil ngagai orang bak kandang menuanya. Program ti dipejalai ke SDG mega meri peluang ngagai rakyat kelebih lagi di menua pesisir ngau ngambil bagi bak pengawal ekonomi ti meri penguntung bak timpuh ti panjai. Sita Parlimen Tanjung Manis sudah ngatur 4 bengkah program ni tiap ke pengelandiak bak tiap bengkah menua ti dipilih serta dipejalai ke ngena agi belanja RM120,000. Yusuf mansut ke jaku tu maya nutup program main asal ngau kajat bangsa Melanau ke diatur All Party Parliament Group Malaysia SDG Wilayah Sarawak ba Dewan Masyarakat Kampung Semop bedau lama ke udah. Ngenang perkara bukai, Kaban Parlimen Tanjung Manis Insinyur Yusof Abdul Wahab madah ke RM267 juta agih belanja udah dikemenar kena ngagak Palan Paluh, Berangan, Kedang ngau Tanjung Manis. Taja agih belanja tumu udah dilanggur dengan Agensi Pemansang Delta Rajang Rada ti bulih RM100 juta, tangnya endak cukup kena ngagak Jalai Melakin. Agih belanjanya udah dipada JKR bagi menua Mukah. Agih belanjanya kena ngagak jalai ari Kampung Paluh, Kampung Berangan, Kampung Kedang nyentuk ke Stalun bak Sungai Batang Belawai. Agih belanjanya mega dekat dikena ngagak Jalai Melakin ngau Jambatan Mit bak sepemanjai jalai ti udah dikemendar ke. Ia ngarap ke projeknya uliah dipejalai ke ngau jampat laban rakyat bak menuanya udah kelalu lama nganti jalai ti bersambung ngau menua luar. Ia maksud ke jaku tu lebuh nemuai sambil gawak ngagai Kampung Paluh Nur berarti ke isu SK Orang Kaya Muda Pakeri Paluh ngau projek ngagak dinding penagang pangka umbak bas sepemanjai tebian tasik Kampung Paluh bedau lama ke udah. Sandar kami tu se bau nu bauku jalinkan perpaduan. Saya tertarik dengan segulai sejalan. Saya nak pastikan moto segulai sejalan ini jadi moto di negara seluruh Malaysia. Maknanya di mana-mana saya pergi, bila bicara soal kesatuan, perpaduan, bekerjasama, perkuatkan, maka saya akan sebut segulai sejalan. खत्म करो दुश्मनी, मिटाओ विवाद। सद्भाव की हवा बह रही है। นายระทายความห่วงใยรวมใส่ความเข้านั้นขอพระองค์ทรงพระเจริญ Leburkan permusuhan. Bertemu baru. Sektor pelajar dekat majak dikemerat ke Perintah bak Bajet 2024 Malaysia Madani. Pengelica Undang-Undang Fakulti Pengurusan Ngau Dagang Universiti Teknologi Sarawak UTS Muhammad Kamarul Anwar Muhammad Suhaimi madah ke agih belanja khas tidak beri perintah besarnya kena nentu ke sebarang pemansang TBC di Semenanjung kelebih lagi bak perkara pelajar megak dekat diasai ke di Sabah Ngau Sarawak. Ia madah perintah besar ngemerat ke Siti Ari Perkara Madani ianya pengelantar rakyat ke lainnya berguna benar ngambil pemansang pelajar di Sarawak dekat majak dikelati ke. Ada peruntukan yang diperuntukkan oleh Kerajaan Persekutuan untuk fokus kepada pembakian ataupun penaik taraf kemudahan-kemudahan ataupun infrastruktur di sekolah-sekolah kerajaan supaya apa kemudahan-kemudahan ini akan dapat dinaik taraf kerana mereka ataupun sekolah-sekolah lama ini ada yang mengikut statistik ada yang terlalu lama, ada yang terlalu usang, sudah tidak dapat digunakan pada masa sekarang. Kita sudah menjelang 2024 dan tidak ada sebarang alasan yang patut diberikan sekolah ini tidak ada kemudahan ini. Sekolah ini tidak ada kemudahan yang sepatutnya dinikmati oleh pelajar-pelajar. Mereka patut diberi peluang untuk mendapatkan pendidikan dan peruntukan. Tuju buka agi belanja tu ianya kena nentu ke pelajar di Sarawak dekat boleh pemansang pelajar ti sama ngambil nadai agi orang endak sekolah tang sama bisi peluang belajar. Kebuah lai pihak laban tikas pelajar atau ke peluang belajar berguna benar kena nentu ke pelajar Bumi Putra ngau ukai Bumi Putra di Sabah ngau Sarawak mengkau boleh diberi peluang kesama ngambil sidak uliang ngasai ke penghidup ti lantang. Ia maksud kerja kutuk ngagai pengarang berita udah tinya ditemuai bak program radio Jom Borak Sibu FM. 10 ikut orang nadai Nur Diaw agi udah dua buah rumah lai sidan nyua bak Kampung Dagang Bekenu Angus Tumu pagi tadi. Kepala Bak Upis Bomba Batu Niah Rari Binji madah ke sidan nerima kangau urung pukul 2.31 minit pagi lalu nganjung seraban bomba ari Balai Bomba Batu Niah ngesah palan penuh satu kira 29 km ari balai. Ia madah kedua buah rumah ngau sebuah kereta Hilux diriput ke Angus. Operasi Madam Kapi Tumenggat dibantu Raban Bomba ari Balai Bomba Miri. Taja pihak nadai orang bakal bak penuh satu lalu pun penuh satu nyadi agi dipansir. Tiga ikut orang ke umur 13 tahun di Pelabak Kelemas bas bengkah penusah tinggal di Ngimbai Rock Stockpile Daro. Nitih ke riput ari Opis Bomba Malaysia, Sarawak madah ke operasi ngigap ba hari kedua sehari tu dipejalai kenyau ari pukul 8 pagi dalam kandang 2 km radius. Naka riput tu diterima, tiga ikut mangsa ianya Herodias anak Enggung, Aldrin Gambang Alan anak Kiai, ngau Sebastian Ozil Seman anak Umpi bedau ditemu orang. Sama bisi ngau mantu ngigap mangsa ianya PDRM, Rela, Opis Penguasa Sungai serta Mensia Mayuh. Bulan Sabit Merah Malaysia Pampang Miri dipinta majak ngangkat ke semangat gawak volunteer ngau penyerakup sidak lebuh ti berjalai ke pengawak ke cukup manah ngagai orang di Miri kenyau ia ditumbuh 70 tahun ke udah lalu. Sekretari Besar Tidi Berbasa Gerempung Bulan Sabit Merah Malaysia Haji Hakim Haji Hamzah madah kesiru penyerakup ngau semangat gawak volunteer udah nyadi ke pelasar ngagai Bulan Sabit Merah Malaysia Pampang Miri kenyau 70 tahun ia udah ditumbuh. Bas pemanjai 70 tahun ke udah lalu, Pampang tu udah berjalai ke pengawak ti berguna benar, lebuh ti nyukung ngau nulung raban orang ti berguna ke bantu, mutar ke isu pengerai ti raya ngau nyadi penyaga penusa di menua tu ngau antarabangsa. Nya sebagi ari komitmen Komiti Bulan Sabit Merah Malaysia Pampang Miri ngau raban volunteer. Ia megak muji antara pemungkal Bulan Sabit Merah Malaysia Pampang Miri ti betuai ke Chairman Bulan Sabit Merah Malaysia Pampang Miri, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. George Chan Hong Nam, ti udah ngirik semangat siru serta mantu pangan diri ngagai raban volunteer ke diatu. Ia maksud ke jaku tu lebuh berjadi ke pengerami makai lemai pengasih ngau ngigap belanja berserima ngau ulang tahun ke-70 Bulan Sabit Merah Malaysia Pampang Miri di Miri. Ia megak muji BSMM Pampang Miri ti masuk mayuh bengkah program mensia di menua tu ngau antarabangsa serta nyadi siti ari pampang ti cakah serta pemadu tegap di Malaysia. Ba pengerami tu megak bisi diatur pengawak melah kek ulang tahun ke-70 BSMM Pampang Miri serta nyuak ke mayuh macam anugerah ngagai penerima ke tanda terima kasih ngagai pengawak ti udah dikerja sida. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke lemai tu. Nyadi ngotok aku Bumawen madah ke diri. Mupuk dulu.